Ajay Gunness, bonzour. Bonzour. Laktialite morisienn politik, li bien bouyonant. Ki ou premie reaksion par rapor a sa step down ki le Premie Minis inn demann so minis de lanvironnman fer azordi? Get sa, mo krwar tou lapopilasion Lil Moris finn soke zordi gramatin, kan finn ekout labann sonor e seki nou finn tande zordi, kot, kouma dir, servi larelizion pou sey dimann an esanz donan-donan, li vremem, lapopilasion, mo krwar, zame finn tande sa dan Moris. Me linn fer enn sok a Lil Moris, e pou mwa, li ti kler ki o kouran de lazourne, ki le Premie Minis, Sir Anerood Jugnauth, pa ti pou ena lot swa ki dimann le minis Hardayal step down. E li bon ki le Premie Minis finn dimann li step down, parski Hardayal pa ti pou kapav kontigne, pa ti pou kapav kontigne kom minis. E remarke osi ki Hardayal pa'nn pran le devan pou li demisione, pou li step down kom minis. Fode ki le Premie Minis finn dimann li step down. Lerla ki linn al step down. Donk, o depar mem, Hardayal pa ti ena lintansion li step down. Se le Premie Minis inn dimann li, inn fors li step down. E la, seki pli inportan mintnan ki linn step down, ki fode ki lanket de l'ICAC fer dan tout latransparans. Fode ki pena okenn menas. Fode ki pena okenn presion. Parski manier avek linsiniasion kominal ki finn sey done dan le statement ki le minis finn fer, nou tou nou pa bet dan Moris. Mo sir lapopilasion sa osi finn pran not. Linsiniasion kominal ki manier finn sey donn le non de dimoun ki sipozeman inn fer recording la, le businessman. E linsiniasion ki inn fer a so avoka. Alor, tousala, li enn zar de, li donn li enn tous kominal ladan. Alor, fode pa ki ena okenn menas, fode ki lanket fer dan tou so transparans, fode ki pa ena okenn presion lor ninport ki ke se swa. E fode ki lapolis, si bizin, donn proteksion a sa businessman la, pou ki, parski, pran zordi, kan le kaset finn sirkile, le nom du businessman koni du piblik zordi, alor si bizin donn proteksion, alor fode ki lapolis pran tou pou ki dimin, nou espere ki sa businessman la, li proteze pou ki pena okenn menas kont li e lanket fer dan tou so transparans. Me lapopilasion, Ajay Gunness, pa pe konpran kifer ena de pwa de mezir. Ena enn anket de l'ICAC osi sur Vishnu Lutchmeenaraidoo, pou so zistwar lol ki dan le domenn piblik. Me kifer ena de pwa de mezir la? Ah ben, kouma ou dir ou mem, vedir enn politik de pwa de mezir. Dabor, Vishnu Lutchmeenaraidoo ti bizin finn fini alavan Hardayal. Parski lafer Vishnu Lutchmeenaraidoo pe trene depi taler fer enn mwa, anou dir. Dan so labsans, li pa ti dan Konsey de Minis, li ti malad, finn pran enn dosie de domenn pay, finn avoy sa l'ICAC. La, mintnan, finn vini, finn gagn enn fwit de linformasion kot le gran piblik, mo krwar zame sa osi finn trouve, ki enn minis de finans an pos, enn labank ki tom sou so responsabilite, li dimann enn loan de 44 milion roupi, ki pou al fer lor enn to dintere 1,5%, a laz de 71 an, e ki pou al fer? Pou al gamble dan lor. Savedir pou al spekile dan lor. Me zisteman, kan ou pe koz gamble, se enn minis ki ti anlev kart a grate, dir nou sa, nou enn pep zougader, bizin bann Morisien aret zougader, se enn bann gran desizion ki ti anonse dan so bidze. Me samem apel bluff, le bluff. Ti vinn dir nasion zougader, le term ki ti servi dan so dernie bidze, pou fini avek nasion zougader. Me pa'nn fini ar nasion zougader. Finn an katimini ouver, finn konverti enn sant de konferans a Grand Baie. Finn konverti li an enn gran kazino zordi. An katimini, finn donn enn dimoun, finn donn enn personn ki tre pros a Lalians Lepep, ki'nn finans zot dan dernie, enn bookmaker ki'nn finans zot dan dernie eleksion zeneral, finn donn li enn permi betting license lor football. Seki legran piblik pa kone, ti pe dir nasion zougader, nasion zougader. Zordi, zot pe ankouraz zougader, e kan ou gagn minis de finans, aster pou rezim sa, li vinn dir ou, li pe al zwe lor, mwa, mo apel sa betting, mwa. Pe al zwe lor. Ki ou pe dir lazenes zordi? Be al seye osi pran loan, tant enn kou met dan lor, si jackpot vini, ou a gagn jackpot. Be, apar ki finn bet, me ena enn gro skandal, enn minis de finans pran 44 milion roupi lor 1.5 poursan lintere dan enn departman enn labank ki tom sou li, me se du jamais vu, e la osi l'ICAC inn koumans enn lanket. L'ICAC, fode ki ziz finn bizin trouv enn prima facie case pou ki ziz, lerla, li dir, be anlev sekre banker, remet tou bann dokiman a l'ICAC. Sinon, normalman, enn ziz pa pou fer li, parski sekre banker res sekre banker. Fode enn ziz inn satisfe ki ena enn prima facie case, lerla li finn ordonn a State Bank, be remet tou bann dokiman a l'ICAC. Me la osi, enn Premie Minis pa dimann sa minis la step down, me sa mo trouv sa drol, kouma ou dir, enn politik de pwa, de mezir. Me nou, nou dir ki Vishnu Lutchmeenaraidoo bizin step down. E sa Deven Dayal inn step down, Vishnu Lutchmeenaraidoo bizin step down, li pa kapav kontigne kom minis. Dan so ka, ki finn fer? Olie dimann li step down, finn fer remaniman. Remaniman ministeryel, sa kou la, donn li etranzer, ou trouv Anerood Jugnauth, sa kou la pou fer Premie Minis, ki deza li part-time, sa kou la li pou fer finans, li pou okip MBC, li pou ICTA. Nou aret badine dan pei la. Nou tou kone ki deza kom Premie Minis, li pe fer li part-time. Deza nou pe trouv tou sa rezilta. Sa rezilta, seki nou pe trouve la dan 15 mwa divan nou, se enn rezilta de mank de leadership. Se enn rezilta d'enn lekip Ramasi United ki, kouma dir, ou finn rant dan enn Kadiak Charlie, pe amenn pei la a la nofraz. E inn ler pou aret sa nofraz. Ajay Gunness, ou panse ke Lutchmeenaraidoo, li ena pli boukou de pwa politikman ki Dayal, se poukwa ki petet pa ki enpe a la baz de sa rezonnman? Non, mwa, mo krwar ki Anerood Jugnauth inn preske sir ki Dayal pa pou demisione kom depite. E dan ka Vishnu Lutchmeenaraidoo, li pe per ki li demisione kom depite e pou bizin afront enn eleksion parsiel. Donk, pou mwa, seki enn sel zafer pou mwa kler. Pena pwa, pena nanye, Anerood Jugnauth inn fini larg Vishnu Lutchmeenaraidoo, li. Lezour ki Konsey de Minis desid, enn Konsey de Minis kot minis konserne la pa mem prezan pou defann so dosie, Konsey de Minis pran desizion avey dosie la divan l'ICAC, pou mwa, sa zour la mem, inn fini larg minis la. Donk, pou mwa, se pa enn kestion pwa, pou mwa, se enn kestion Anerood Jugnauth pe per eleksion parsiel dan nimero 7. E li pe per, atansion, li dir Vishnu Lutchmeenaraidoo step down, e Vishnu Lutchmeenaraidoo, e zordi ena menas partou. Sakenn pe menase la, Fowdar pe dir, si ou amerd mwa, mo demisione. Be, sirman Lutchmeenaraidoo pe dir, si ou amerd mwa, ou dir mwa step down, mo demisione. A, me nou pa kone ziska taler si Dayal osi dir menas enn kou, li dir, me mwa osi mo pe al demisione. Me si a enn sitiasion koumsa, lepei, mo krwar, inn ler pou ki pei la respire, inn ler pou fer seki bizin fer. Anerood Jugnauth, a set az la, li kone ki sa pei la pe demande. Qu'en est-il de l'île Maurice? Ki nou lavenir? Kouma bann Morisien pe trouv sa? Bann Morisien met enn lekip ki netwaye, sipoze netwaye pandan la, me trouve ki netwayaz la inpe salte, nou rant kot zot, kouma dir, seki enn dimoun dir mwa, kot nou ete, kot nou pe ale la, Ajay Gunness? Bien, bien tris, seki pe arive. Bien, bien tris. Se enn lespwar d'enn pep ki finn trayi la. Se enn lespwar d'enn pep ki finn trayi par sa gouvernman la, par Anerood Jugnauth, parski dernie eleksion, ki slogan zot ti mete? Zot pou netway pei. Zot pou fer redekolaz ekonomik. De tem far, de tem prinsipal ki zot ti servi dan dernie kanpagn, pa bliye, ki zot pe vinn netway 10 bann ane fane de Ramgoolam. Me li vre, Ramgoolam inn bien fane. Inn bien fane. Inn bien ena koripsion, inn bien ena sesi, sela, kopinaz. Ti vinn dir pou netwaye. E ti vinn dir redekolaz, mirak ekonomik, deziem mirak ekonomik. Sur le de plan, sa gouvernman la inn fel, inn fer enn pep so lespwar tom dan dilo. Ou pran netwayaz, zordi ou pou netway koumsa, kan ou pe, enn kote ou pe gagn 44 milion, enn minis pe pran ek so prop labank, ou pe gagn lot pe al dimann 1 milion pou Holi, pou kouler Holi pe servi relizion. Sa seki nou kone, trafik, seki nou kone dan loto. bann horsepower, seki nou trouve, e manier pe sey toufe mintnan, pe sey touf tou sa lanket dan ka horsepower, pe dir wi, ena hacking dan Minister des Affaires Infrastructure, bann done inn hack, alor pe donn, kouma zot apel sa, zot servi enn term la, pou bann al LNTA ou anrezistre ou, apre ou pou korek. Be sa se, kouma koze lasirfas, seki nou pe trouve, seki nou kone. Donk, zot finn pe fer pir lor nominasion. Tou seki zot ti dir transparans, zot ti vinn dir, oh, pou ena transparans, pou ena, pou met dan lagazet, pou advertise kan pou ena nominasion. Zordi, kopin, kopinn, get lamem ou pran dan State Bank, ou pran SIL, minis de Finans, ou pran leka de minis de Finans, enn kontra ki dayer dosie divan ICAC, kot so garson ena enn konpagni Infozen, kot li al gagn kontra avek enn departman ki tom sou so prop minister. Ou pran lot kote, Anil Gayan pe nom, anfin, trwa, kat manm so fami, ikonpri so kopinn, hein? Ou pran Dayal ti nom so garson, ou pran Badin finn nom so papa. Me sa ki lapopilasion ti dir fer, sa ki ou ti dir zot ou pou al fer, e mintnan deziem mirak ekonomik. Zordi lekonomi, tou exper pe vinn dir, Labank Mondial fek dir, ziska zot pou terminn zot manda, to de krwasans pou anba 4%. Hein? E ou ti gagn minis de Finans, ti vinn dir ou sa, dir nou ti pou fer 5.6%, 4% nou pa pe fouti depase. Zot pe vann rev ek lapopilasion, me lapopilasion intelizan zordi. Dernie kestion, Ajay Gunness, nou koz boukou avek lafer Ramgoolam, de finansman de parti politik. La, nou trouv, kouma dir, enn lot version, se finansman bann aktivite bann depite e bann minis. Eski sa osi bizin gete, kontrole sa, parski mo lir enn zournal pe koz EIA, sipa ki zafer, ena dosie IRS, eski sa osi bizin gete? Evidaman, tou sa bann zafer la, apar finansman parti politik, sa li vinn pou eleksion zeneral. Ok? Pou eleksion zeneral, e nou, nou dir li non. Ramgoolam pa'nn fer li. Nou'nn rat lokazion an 2000, 2005, kan nou ti MMM, MSM, pou amenn enn lalwa lor finansman parti politik. Select Committee ti fini travay, rapor ti fini deor, enn proze de lwa, enn ebos de proze de lwa ti deza la. Be la, Anerood Jugnauth pa pou fer nanye. Li kler, li met enn Select Committee, li met enn komite ministeriel, li met telman kiksoz dan komite ministeriel la, klerman li pa pou fer nanye. Me nou, demin o pouvwar MMM, ke se swa lareform elektoral, ke se swa finansman parti politik, lapopilasion res asire, sa se, li pou enn parmi nou bann, de parmi nou bann priorite ki nou pou vini, nou pou amenn lalwa pou ki finansman parti politik koumans. E dez aktivite politik osi. E dez aktivite politik osi, kouma ou dir, swiv. Mintnan, seki il sazi laktivite politik, me depann inpe moral dimoun la, ou anvi al donn kouler dan ou sirkonskripsion. Me ou pa demann enn investiser, si ou, larg mwa mo larg twa. Seki nou tande dan radio, larg mwa mo larg twa. Me ou anvi al zwe kouler avek ou bann manda. Be al zwe kouler, pa vinn dir larg mwa mo larg twa. Alor, se imoral seki fer. Se imoral. E bann politisien bizin kapav, zordi, konpran lalign demarkasion ant sosiokiltirel e zot aktivite politik. Parski ou pa kapav, si ou anvi donn ou koudme a bann aktivite relizie, sosial, sosiokiltirel, me ou al fer li ek ou larzan. Ou pa bizin rod dimoun investiser, ou larg mwa mo larg twa. Donk, tousala pou bizin gete, bizin kontrole. E li bon ki zordi, lapopilasion, e mo felisit sa investiser la, ki'nn gagn kouraz. Li demann boukou kouraz, sa seki arive zordi gramatin la. E lapres, e sa investiser la. Boukou kouraz. E mo felisit e sa investiser la, e lapres, pou zot kouraz, e nou bizin gagn ankor dimoun koumsa ki vinn delavan, denonse kan ena bann ka parey. Ajay Gunness, mersi boukou. Mersi.